Helo pawb, fy enw I yw Amazing Alex. Dwi wedi cychwyn yn coeden, ond mae hwnna'n iawn. Na I just mynd lawr yn fama. I just... Lle na mynd? O, mae hwnna'n edrych yn da. So, dwi'n mynd I dechrau seri... Dwi wedi dechrau yn gwneud fideos rwan. Dwi'n mynd I dechrau gwneud fideos ar YouTube. So, mae hwn mynd I fod yn hobi fi rwan. Ond na I just asgio mam a daddy just prynu y pethau I gwneud y fideos. Aw, hwnna brifo. So, na I just mynd fama. Sut dwi'n mynd gael... Dwi eisiau mynd yn rhywle arall, ond mae o'n galed iawn. Ond dwi'n meddwl dwi wedi ffeindio rhywle. Ond mae coed ddim gallu tyfu ar be ti'n galw hwn eto? Sand. Ia, mae ddim gallu tyfu ar sand. So, mae ni mynd I gweld os mae yna rhywun sydd hefo coeden yn efo. Mae yna rhywle fyna, ond dwi ddim licio coeden jungle. Dwi just licio coeden oak. So, iawn. Mae'n mynd yn da, ond mae'n dipyn yn boring. Just cerdded I fama I just gael y coeden. Yeah. A just roedd hein yn fama, dwi ddim eisiau nhw. So mae'n mynd yn iawn. Dwi ddim eisiau cactus. Mae hwn yn weird. Just cactus. Nath o ddim brifo fi. Nawn ni just chopio'r hwn I lawr. Gael. Yeah, nath fi gael achievement. Nath fi gael wood. Mae'n weird pam maen nhw ddim yn just mynd yn fel... Maen nhw ddim yn mynd I lawr pam. Mae yna ddim gravity yn Minecraft. Mae hwnna pam. Ond, yeah. Sut dach chi'n brifio os mae yna ddim oxygen? Na, ddim gravity. Mae yna oxygen ond ddim gravity. Ia, dwi'n gwybod, dwi'n gorau bwyta, wedyn... Dwi ddim eisiau fod fyna. Dim eisiau hwn.
jyst gwneud hein I mewn I. Ia. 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 Dwi wedi chwarae Minecraft. Dwi'n gallu gwneud hwn. Dwi'n mynd. Na I gwneud ty. Dwi eisiau ty. Lle na I gwneud fe? Ty. Na I gwneud o fyna. Gwneud o fyna. Na. Edrych flower. Fel ti gallu gwneud efo hyn? Na. O ia. Dwi'n gallu gwneud hwn. Ie. Dwi wedi gwneud dandelion yellow. Rwan dwi'n mynd I gwneud hein I mewn I hein. Gwneud fy ty. Dwi just mynd gwneud un bach rwan. A wedyn byw yn efo. So, rwan dwi just mynd gwneud ty I byw yn. Wedyn dwi'n mynd mainio I gael pethau. A wedyn dwi'n mynd I byw. A gwneud ty sydd yn gwell. O, dwi ddim hefo... be oedd enw hwnna? O ia, wood. Dwi ddim hefo dim wood. So, na I just mynd I torri y coeden yma. Dwi'n gorfod gwneud pethau fel tools. So, ia. Na I just gwneud hein I mewn I hein. Rwan dwi hefo wood. A rwan dwi'n mynd I fy hanner ty. A wedyn na I roed fy crafting table yn fyna. Rwan dwi gallu gwneud. O ia, dwi eisiau sticks. O iawn. Ie. Dwi efo pethau rwan. Rwan dwi gallu roed fy. Rwan dwi eisiau ty. Na, dwi eisiau bed. Dwi eisiau... Ia, dwi eisiau do I mynd I mewn i'r ty. So na I just gwneud. O, dwi ddim hefo. Na I just mynd I nôl. O, mae'n mynd yn... Dwi'n mynd I just aros yn fy ty. Achos mae'n mynd yn... Mae'n mynd yn dark a dwi ddim licio mobs.
yn ych a fi. Jyst mynd i gwneud fy roof hefo dirt tan dwi'n gallu mynd i nôl fy wood i gwneud ty. Rwan, mynd i fod yn dark, so just edrych allan o fama. So iawn. Mae hwn yn dim yn mynd i dda. Dwi eisiau wood, dwi eisiau i cysgu yn bed, dwi eisiau pethau. So iawn. Na I just aros fama am byth. Dwi ddim licio zombies. Mae hyn yn gas. A jyst roed hwnna fyna. Efo axe. Gwneud hwnna. Na I ffeitio'r mobs efo sword. Ia. Ydy nhw yn... Maen nhw ddim eisiau dod allan i ffeitio fi. Dwi'n scared i mynd allan cos maen nhw gallu cilio fi. So iawn. Na just gwneud fama. Wedyn fyna, hwn bach, allan o, hwn fyna, allan o, wedyn, ia, dwi'n mynd i gweld os mae yna mobs eisiau ffeidio, wedyn, ia. Maen nhw ddim eisiau ffeidio, maen nhw ddim gallu gweld lle. Be di hwnna? Mae fel rhywbeth yn flacio. Flasio. Iawn. Fyna, na. Pan mae o'n mynd i fod yn dydd? Dwi eisiau fod yn dydd. Dydd. Be na I gwneud? Dwi'n gwybod be i'n gwneud. Fyna. No, na I just mynd a ta-ra! Gweld ti yn y fideo newydd. Ta!